رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. O wutu ke hadise noxon ŋa, nanti silamaxu ŋa, nowe ɲani xote fe, xote nta noxo. Sasa ku ŋa, hadisen hakkati ɲeme. Tirinde ga serebe maxa, a nan tirindindi. E alimami, kapalemo filli, ewa, i nabur kofumanten ŋa gari jakka nisabe mbaga. Xa bane, dura bane su duran xallente jakka nisabe bakka. Imam Lesi ga Misra ke ŋa ra yi ni, kapalemo filli nabure, a noxo sere bane nabure ɲata. Abi Hanifa xa ra yi ni manne, e Muhammad ibn Hassan. N xaranmoxo Abu Hanifa, Alla ga na hinne a ken ti, kapalemo filli, i nabure jakkanti a kamma ma bane su duran xallen ga nda jakka nisabe mbaga. Nke xa do Abu Hanifa gomu ke a ra yi kamma, o su na ra yi bane. Andi ko ŋa da mba, nanti mumin ɲimma ke duku. Yo, ndi ko ŋa da nke. Adlay duku nanti ga wutu darsi i worini. Man darsi ni ke, man xaranŋunde ni ke, ke ŋa li lan katti mumin ɲimma ke. I ke, ni si ke, ke du, an du, tan dundra ko ɲamulla, kudana yimman ko place ŋutu, kisen ŋa haka kamma, kisen ŋa haka kamma. A, lenjur kutiye, ngilele, kille, gille ɲen. Tere ntanin kamma, a xa ni tume ɲa tirindini ke. N kuna ta Alla, o mu ke mantora, o mu ke xote sumura maxa, mingi ɲamirindi an da ŋa daba nasta kamma Medina xago. Ay, hajuntey. Dindu lejimindi, nanti nken terene da, nti set daba kamma, debe be Alla faren nu se kamma ga sax ken debe noxon ŋa. A ken nan xibare ɲa. Wacca ŋurono, o mi ɲimman ken kamma, Abu Jafar Mansur, ndo wori ani ŋa jibi ɲa, nan simandi, ewa, fini yogoni an ga n xawanti deberini. A loyintenŋo walla an bagantenŋa, an bugunte. An ga ro kamma ta fana be, an na kitte laga. Mani ken xa falle? An bugunten xa, ma follax tangandana ke gedi, ewa, yiramera an kunken kamma, a be muni immaki. Ken ga na ken deberi, an na Kufa. Abdul Malik danga. Yala ke dugunde a gillona ba? Ke gemme ke dugunde a gillona. Ay, anti gillo an farona kama wacce. Bismillah. Maxa mo nger kebe ko ngandanga de. Kisen mumin ɲimanken kamma. Kisen ŋa xa kamma. Bismillah, bagan bagan ka xun ka ŋalamami. Bismillah taxe. Manni nange ma kitte ke raga xingir konda moxo be. Tuwano inti kitte ragana, ken kitte kamanga ɲa seresu. An tongo ko almami, an digamen suro. An ŋo tuba, fo be ni ngida an xi. Nkonu, ewa, gouverneur Medine wali, gouverneur dangi teget ke be ɲanga, ama maxa France onde me kattinga. Ɲampa maxa ta Allah. Allah ga ɲampa maxa. Bawa ado ntoro garen kamma. Nkuna ta Allah, nke ma ɲameri kinga, mumati xa ma fike deberi falle. An ŋo tuba, mumi ɲimanke, adi ke gouverneur a be gollenga, ana ɲi xa, a fa waxi lemmiɲen. A ɲa muɲa yanga xata, an ga maxa yampa maxa. Ɲampa maxa, na sababu ɲa Allah faren tinko lemmangen damben serengene. Ado mumin ɲimanke maren tinke gene. Allah ga na berkira ŋalmami. Ati Makka do Medina ti fini xeeri nan ken toxi noxon koy. A n siman kin noxo garanti ɲa. Lahar yanga xatinga, n kuna ti Allah, n kemi ɲan du danga duntenŋe, bak yanga xati surtout kuma. Kono an ken du yan xande nge be ɲan. Amman haju ni mun ɲimanke, almami na jarandanga. Haju be ga kattanga mumin ɲimanke kenniya na islami ndanga. Ni hajuntu ana sad maxa ɲangana danga. Yala naxsindi kenga ba. An kenga inan korosini bak sere bani suwala har kota. Awan kam manni hajuntu sadi ge iga antirni dang, antirni. Mumin ɲimanke Umar bun Khattab, Allah ganna nema. A piran bagati kunata Allah Irak ɲiɲe ke daba gana batte toxena bondindi lahar kota ɲi tirindina. Man ni gem kille muradanga. Yaran sin baban kenti mere fo nagani fo ninti hajuntu. Ay ken simmandinde ɲawo. A simmandinde ngan an mumin nafana. Dugu 1000 dinare ɲamire na kinanga da lemme ke me a lemme xada. An sorondi an tolongo mumin ɲimanke. Basuntayi taxenanya tuwanon danga gelli Baytul Malinga. Kudo war jax mure na mada soxla bak tuwaxu mure. A nken fotana murdanga kebe gan funke. Gella ga ɲanglaw kin dang su ntu balla deberni. Numu lanna ɲin karana Bagdad, toren capital. Aslam ni ngame ɲin noqu fi dononga. Kudo sorno sorno fetan tuwaxu. Islam ni worni Medina, garan Allah faren xabaran jura, nem dok se Allah faren kamma. Hiju haqatindo, umra haqatinga, dina ni gemalle maxu, ni gemalle maxu. Yamani na ngantel na Bagdad. Annari hijundo ziyaran haqati be gani nganda. Tumulle nga balla mumin ni manke intrindinde. Agana fomuri ma tumun nga balla gantanya Allah faren diga me nga maxa fe. Agati Medina fesidande, ikan susa kon Medina fesida. Almami ngi digame ke banga nandanga. Ngi fobe sigi nga mula nangi nkara dono, numu lannanya lemme ke Mahdi ananya ada xaram moya sadaga nyan tunkanjugo. Kunat Allah, an tunkanjugo sukita. An xaram mo sukita gam sanken. Imam Malik. Yampi maxa mu ɲimanke tuwana. An telka tuwana murana, tuwaxu murana. Xa tuwaxu murana nde. A ke ɲa lini, a ke ɲa telka tuwana. Tonga. Kiya bang. Xaso an sasan ken ni ɲaxe ɲa, saxe koy. Adnan lifri, minge simen tan taxan kita. Adi Muhammad, ya xubri tanan ko nanti namugu dambatte ɲim. Xal makati. Ha? Ya xubri kinna muru nanta namugu dinga. Yo xa muketi wo, muketi a simana, mbire ke lan, ma sima aglaw ɲanan ken falle. Abu Yusuf ga maxa fe a ken begeri bogura murundang. Ɲa a ɲi firin fon. Ay Allah. A ken ɲandi bogura kinanga. Awan kam manna tiga na Kufa. Nkew Allah tiga na Kufa na kiyendo wuro. أتدري أنسب الشكر الذي تقدمه لله؟ An ŋa tu kufandi moxo kebe, a gan xawa ta deberini. تعتق الجواري العشر. An na tumbaru 10 xanne horo xangedi an ni moxo be. Yo, xan ke din tekken timmandu, fon falle ngedan xanne horo. A xa tumbaru ku xanne horaxu, ken na ɲa, angari ɲexi yoxu ke sadaka. Yoxu kinga. Ntumulla nda ɲoxo ke ga ɲana a na ɲa xanne horande gante. Dare Amadu Batikenga. Kebe ga linga nda Xayzurani, ke nga nda ngan kunat Allah. Nti antirindinde balla antirindinde su. Lenki ndo kake tumbarun taxu, ndi tumbaru 10 sugande bakana kubeni anga xawante xanne horno. Mbisana. Har Salimu firi katinga. N bisana ɲamiriye. كم أنت رائعة يا خيزران، وكم أنت جميلة. Khayzuran, kuna fran fran sa. الظاهر منك والله. An noxon dan kamma su. تتركني طوال اليوم. Ke ɲa ni kemu mangi ŋalla. An ga tel bakin tangal ma wuron legre. سوف يتغير هذا الحال. Ma ke moxo faraxi. عندما يعود أبي من الحجاز. Biranbe fabu gana giri Hijaza na sage. Nke bana wacca. مسؤوليات هذا الملك العظيم. Ke tore yangarante, ke tore xore. A xibaren su ɲa bana maxa. Man nanganti, ewa, tore ke xibaru be ga wurenan kamma, man nanganti, haqil faraxini. Mana saxinte ti, nga saxinte nan ke, ken kan nan danga, ke li xote. ادخل يا سالم. Salim lo. أمر مولاي. N bisana ɲamiriye. ادخل يا سالم. Salim, kiraga. هذه الورقة. Ke dere. بها أسماء عشر جواري. Tumbaru 10 toxoni ŋa noxo. رأيت أن أعتقهن لوجه الله. Ndori na ku tumbaru ni xanne horo ti Allah. ماذا بك؟ Mannan. عفوا يا مولاي. Yampi maxa bisana. Ku kundu, ku tumbaru. أجمل ما عندنا. Ku an tumbaru.